baca surah ayat kursi. Sebelum baca, saya nak bacakan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang sahih daripada Abi Umamah radhiyallahu anhu, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Man qara'a ayat al-kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dukhulil jannah illa al-maut. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Tabrani, riwayat An-Nasai dalam Sunan Al-Kubra. Hadis ini dinilai sahih oleh Imam Ibn Hibban. Dengarkan maksud hadis Nabi ini. Mudah-mudahan selepas ini kita tidak akan meninggalkan bacaan ayatul kursi setiap kali selepas solat. Nabi SAW bersabda, barang siapa yang membaca ayatul kursi setiap kali selepas solat fardu, muslimin, muslimat, tuan-tuan, sahabat-sahabat di sini dan sahabat juga di alam maya, ajarkan diri kita dan anak-anak kita mewajibkan membaca surah ayatul kursi setiap kali lepas solat. Nabi bersabda, barang siapa yang membaca ayatul kursi setiap kali lepas solat fardu, tidak akan terhalang baginya untuk memasuki syurga melainkan mati. Allahu Akbar. Nabi kata tidak akan ada apa-apa yang boleh menghalang baginya untuk masuk syurga melainkan mati. Maksudnya selagi hidup kita tak boleh nak masuk syurga, dan mati adalah pintunya menuju ke syurga Allah. Maksud tidak ada apa-apa yang boleh menghalangnya. Tapi kita harus faham, bukan sekadar membaca, bukan sekadar menghafal, tetapi beramal dengan ayatul kursi. Jadi ibu-ibu, antara homework, tolong baca ayatul kursi dengan terjemahan. Hayati maksud, cuba hafal maksud ayatul kursi. Sebab dalam hadis yang lain Nabi SAW bersabda, subhanallah, kelebihan ayatul kursi, Nabi bersabda, ayatul kursi dengan nilai bumi dan langit. Ayatul kursi yang kita baca tu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sampai akhir tu kan, wala yaudu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Ayatul kursi yang kita baca itu, Allah bagi gambaran jika diukur dengan kehebatan ataupun kebesaran bumi dan langit, bumi dan 7 lapisan langit, Nabi kata ia ibarat seperti ayatul kursi itu padang pasir yang luas, kemudian bumi dan 7 lapisan langit ibarat gelang yang dilemparkan ke padang pasir yang luas. Kalau padang pasir yang luas tak nampak penghujung, depan tak nampak penghujung, kiri kanan belakang pun tak nampak penghujung, kemudian dilemparkan gelang, agak-agak kalaulah kita tinggalkan, boleh jumpa lagi tak gelang tu? Sebab tak ada tanda pokok ke, bangunan ke, sungai ke yang tidak berhujung. Maksudnya betapa besarnya nilai ayatul kursi dinilaikan dengan bumi dan 7 petala langit. Nabi kata ibarat gelang yang dilemparkan ke padang pasir yang begitu luas. Namun apabila kursi Allah yang sebenar, arasy Allah, kursi Allah yang sebenar, dibandingkan dengan ayatul kursi, dia jadi terbalik. Ibarat seperti ayat kursi itu umpama gelang, dan padang pasir itu umpama seperti arasy Allah, kursi Allah. Tapi sebab itu hebatnya ayatul kursi sehingga dinamakan ayatul kursi. Ayah, tanda-tanda, ayah maksudnya tanda-tanda kebesaran Allah. Ayatul kursi, kebesaran kursi Allah ataupun arasy Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Okey, jadi nak baca ayat kursi lah pula. Sebab apa? Minta maaf jadi panjang. Kalau baca daripada tadi Asmaul Husna, Al-Fatihah, kemudian baca selawat, tapi baca kursi, kalau kita tidak ada sedikit murajaah, kita mungkin baca dalam keadaan kosong. Baca sajalah. Sangat rugi kalau kita tidak menghayatinya. Okey, insya-Allah. Ayat kursi surah apa? Surah Al-Baqarah. Ayat yang keberapa? Betul. Ayat kursi surah Al-Baqarah ayat 255. Sebab itu surah Al-Baqarah antara surah, subhanallah, terhimpun banyak ayat-ayat yang dikeluarkan oleh Nabi SAW dalam sabdanya. Banyak kelebihan ayat-ayat yang dikeluarkan. Okey, insya-Allah bacalah ayat kursi ini
dengan hati, dengan khusyuk, insya-Allah mudah-mudahan tidak ada yang menghalang kita untuk masuk syurga Allah melainkan maut. Amin ya rabbal alamin. Okey, sahabat-sahabat yang di live di rumah, berada di mana pun, insya-Allah sama-sama kita baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa'. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Sadaqallahul azim. Subhanallah. Apakah maksud ayatul kursi? Sebelum kita mula, boleh ya saya sebutkan maksud dia. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah yang tiada ilah, yang tiada sembahan melainkannya, yang maha hidup, hayyul qayyum, dan yang maha berdiri dengan sendirinya. La ta'khuzu sinatun wala naum, yang tidak mengantuk dan juga tidak tidur, tidak pernah, sentiasa terjaga mengawasi kita. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Baginya lah ma fis samawati wal ard. Baginya lah segala-gala yang berada di bumi, yang berada di langit, wa ma fil ard, dan segala yang ada di bumi. Man zallazi yashfa'u 'indahu illa bi iznihi. Dan tiada sesiapa yang boleh memberikan syafaat, pertolongan. Tak ada siapa yang boleh beri pertolongan dari sisinya illa biizni, melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita dapat pertolongan daripada manusia, suami, anak-anak, sahabat, kawan-kawan, itu dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ketika dapat pertolongan manusia, besarkan Allah yang memberi keizinan sampai manusia itu boleh menolong kita, membuatkan kita rasa tenang. Ada orang kawan kita boleh dengar sedih kita, boleh bagi nasihat dan sebagainya, itu dengan izin Allah. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, yang mengetahui apa sahaja di antara pada zahir kamu ataupun yang kamu sembunyikan, yang jelas ataupun yang kamu sembunyikan, yang di dalam hati kita, semuanya itu dalam pengetahuan Allah. Wala yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa'. Apa maksud dia? Wala yuhituna bi syai'in. Saya sebenarnya tak tengok terjemahan. Apa maksud wala yuhituna? Ada tak sesiapa tengok terjemahan? Wala yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa'. Sefaham saya, dan tidak ada yang mengetahui daripada sesuatu pun daripada ilmunya illa bima syaa', kecuali apa yang dikurniakan oleh Allah. Maksud apa yang kita tahu, siapa tahu, orang alim macam mana pun, itu dengan izin Allah. Allah berkehendakkan dia tahu. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Maha luaslah. Wasi', luas. Keluasan kursi Allah as-samawati wal ard, merangkumi 7 petala langit dan bumi. Wala ya'uduhu hifzuhuma, dan Allah tidak lemah. Wala ya'uduhu, dan Allah tidak lemah. Allah tidak ada maksudnya kekurangan, tidak ada kelemahan dalam menjaganya. Menjaga apa? 7 petala langit, bumi, menjaga seluruh galaksi ini. Wa huwal aliyyul azim. Allah lah yang maha tinggi, azim yang maha mulia, yang maha perkasa, yang maha hebat. Subhanallah, Allahu akbar.